Jeremia bung 46. Karkhemis ah Aigupta zoh in a om. Namte tungtang a zawlnei Jeremia kianga Toupa thu hong tung. Aigupta thu. Euphrates lui gei a Karkhemis a om Juda kumpipa Josia tapa Jehoiakim a kum lina Nebuchadnezzar in a nuaisiah leh Aigupta kumpipa Pharaoh Neko sepaih hunte tungtang thu. Lumbemte, lumzawlte mansa in om unla, a gal nawt un, sakol van unla, sakol tuang mite aw, tuang un, dal lukhu khu in dingkip unla, teitat hiam in sik puanak silh un. Bangchidan a amaute lau leh ling a taikek a mu ka hia? A galkap mite uh a vuallel uh, baksam lengzen in a tai ua, nunglam ngat hetlou in ning chih ah, a gal a lang chih thu, Toupa thu pawt ahi. Mi zuanzang a taimang thei kei, a galkap mi a pawt tuan kei uh. Huai a mi Euphrates luipi gei a a hawi ua, a puk khinta uh. Nile lui bang a khang kua ahia? Luipi tui kihawt kimvel bangin, Aigupta Nile lui bangin a khang a, luipi tui kihawt kimvel bang mai in ka khang ding a, leitung ka luahsak ding, khopi leh a luahte ka hihse ding, a chi hi. Aw sakolte aw, nawk zel unla, aw kangtalai aw, nakpi in pang un. Galdou miten ma phu uhenla, Ethiopia mi leh Put mi, lumtawi mite, Lud mi, thalpeu zang siamte toh. Huai ni ahi, Toupa sepaihte Toupa ni, phulak ni, a melmate tung a a phu a lak theihna namsau in a gai ding, a tai ding, a sisan uh taitak in a dawn dia, a dawn ding. Toupa sepaihte Toupan malgam ah Euphrates luipi gei ah mi tampi a gou phengphung mai ve. Aw Aigupta tanu siangthou, Gilead ah hong tou, hoh tou inla, singnai nuh chi va la in, damdawi tampi a thawn in na zangta, nang a dingin damna himhim a om kei hi. Namten na zahlakna a za ua, na kah in leitung pumpi a dim hi. Galhat mi leh galhat mi a kiphu ua, lei ah a kipuk khawm, lei ah a puk khawm uh, chi in. Nebuchadnezzar hong paina, Babulon kumpipa Nebuchadnezzar hong pai a, Aigupta gam a hong bawl ekdan ding thu Toupa zawlnei Jeremia kianga a gen. Aigupta gam ah a gen, gen unla, Migdol ah puang un, Memphis leh Tahpanhes ah puang unla, dingkip in kigalging un. Na kim a mi namsau in a gai ta ngal a, bangziak a na mihatte phiatmang a om ahi ua, a ding zou kei ua? Toupan a paihkhiak ziakin mi tampi a kisuisak a, ahi, a kiphupuk lemlum ua. Nuaisiahna namsau taisan in kisa un, i kik ding uh, i pianna gam ah i mite kiangah, a chi uhi. Aigupta kumpipa Pharaoh pen husa lian lel, a hun sehsa a paimangsak a om, chi in huai ah a kikou uhi. A hin a ka hin sung in chih kumpipa a min sepaihte Toupa thu pawt ahi hi. Tangte lak a Tabor tang bang a, tuipi chin a Karmel tang bang in a hong pai ngei ding. Aw nang tanu Aigupta gam a teng, saltang dingin kibawl mai in, Memphis a segawp dek a teng ding omlou in a kangmang ding hi. Aigupta bel bawngla hoihtak ahi, himahleh mal akipan nasem mi ding hong kuan in a hong pai hi. A lak ua sepaih goih laite bel bawngtuai vak thau bang mai ahi ua, a dek uh a ngat ua, a taikek ua, khawllou in a tung uah a siatna ni uh a tungta, a gawtna hun ding uh. Gulpi kitholh bang mai in husa a nei a, a melmate kiton in a hong pai ua, singphuk mite bang in hei toh a hong sual uh. A gammang vuak suak zoh louh a hong hihse ding uh. Khaukhup sangin a tamzaw ua, simsen louh ahi uh. Aigupta tanu a zahlak ding mallam a mi khut a matsak in a om ding. Sepaihte Toupa Israel Pathian in hichiin a chi, Ngai un, Thebes khua a Amon leh Pharaoh leh Aigupta leh a pathiante, a kumpipate, Pharaoh ngei leh amah muang mite ka gawt ding. A hinna uh zong mite khut ah leh Babulon kumpipa Nebukadnezzar leh a nasem mite khut ah na mansak ding. Huai hun chiangin luahin a om ding, nidang lai nite mah bangin, chih Toupa thupawt ahi. Toupan a mite a hondam ding. Jakob aw, ka nasempa, lau kenla, aw Israel, lunglel sam ken. Ngaiin, gamlapi akipan nang ka hon hunkhe dinga, na suante leng a saltanna gam ua kipan. Jakob a hong kik dinga, muangtakin a om hithiat dinga, kuamahin a lausak nawn kei ding uh. Jakob aw, ka nasempa, lau ken, ka hon ompih ahi, chih Toupa thupawt ahi. Ka hon delhzakna nam tengteng ka beisak dinga, nang zaw ka hon beisak het kei ding. Diktatin ka hon gawt dinga, gawt louin ka hon khak kei ding hi.